Pemirsa TA TV yang berbahagia yang ada di rumah, kembali lagi dari Mangkunegaran, Eksekutif Lounge Pusdiklat Universitas 11 Maret Surakarta, dan masih dalam acara Suara Konstitusi dengan tema isu tentang pasal penghinaan presiden pada era demokrasi. Sudah banyak pendapat yang menyatakan sebaiknya pasal penghinaan kepada presiden ini dicantumkan atau tidak. Nah, kira-kira Pak Is nih, peluangnya segede apa nih pencantuman kembali pasal tersebut? Terus kalau kita lihat lagi dari perspektif hukum tata negara tadi, kalau MK sudah menyatakan inkonstitusional, kira-kira seberapa peluangnya ini untuk jadi masuk kembali dalam rancangan kitab undang-undang hukum pidana? Nanti bisa dikatakan inkonstitusional lagi, di judicial review lagi, begitu. Silakan. Kalau kita melihat perkembangan secara sosiologis, ya, sebaiknya pemerintah berhitung. Ya. Langkah pertama adalah camkanlah, wahai pemegang kekuasaan, jangan selalu menempatkan dirimu pada tingkat yang tidak bisa disentuh oleh siapapun. Artinya tidak usah ada lagi lah reka-reka untuk menghidupkan pasal-pasal penghinaan ini. Atau kalaupun si Menteri Hukum dan HAM yang pernah berkata akan mengejar penghina presiden sampai ke lubang kubur itu ngotot dengan kebijakannya, maka minta kepintaran DPR untuk bisa mencermati dengan melakukan improvisasi. Ubahlah sifat rumusan delik di dalam ketentuan itu dari delik formil menjadi material. Ambillah contoh pasal 131 KUHP tentang menghalang-halangi tugas presiden, atau pasal 356 tentang penyerangan terhadap harkat dan martabat pemimpin negara. Nah, jadi di situ perhitungannya. Kalau bicara peluang adalah soal seni politik, dan saya tidak memasuki ke sana, walaupun sebetulnya isu konstitusi itu sangat dekat dengan masalah politik. Kinerja presiden yang kita hadapi sekarang ditentukan hanya 3 hal, yaitu daging sapi, nilai tukar rupiah, dan efektivitas pemerintahan. Artinya jawabannya adalah Luhut Panjaitan, kemudian Menteri Perdagangan, dan Pramono Anung. Itu sudah terjawab gitu. Jadi kita mencoba mendidik diri kita, dan memang tidak gampang. Amerika pada awalnya sejak berdiri 1776, Mahkamah Agung selalu memegang prinsip bahwa mengkritik, memberi saran, termasuk mencaci maki pejabat publik itu tidak bisa dipidana. Walaupun mulai tahun 74 kemudian sampai tahun 1988 jurisprudensi itu mulai berubah. Misalnya Mahkamah Agung mengizinkan kritik sepanjang tidak ditemukan niatan awal bahwa urean-urean yang masuk di media itu sengaja menghina pejabat. Mahkamah Agung juga memberikan pendapat bahwa andai kata kritik dan ungkapan-ungkapan publik di media massa itu menyinggung atau menimbulkan kerugian emosi bagi si penerima, itu baru bolehlah melakukan gugatan perbuatan melawan hukum untuk memperoleh ganti kerugian. Tapi di luar itu, apalagi yang menyinggung, menempatkan ungkapan penguasa adalah saya dan tidak tersentuh apapun, itu mestinya tidak boleh hidup di negara kita. Presiden tadi dikatakan manusia biasa, iya, tapi dia bukan hal yang biasa, ya. Karena dia merupakan kepala negara dan kepala pemerintahan, tapi dia bukan lambang negara. Lambang negara itu menurut Undang-Undang Nomor 42 tahun 2009 adalah Garuda Pancasila. Apakah kita ingin menempatkan presiden itu sebagai sosok beku yang tidak bisa mendengar dan merasa? Tentu kan tidak bisa. Sehingga jangan sampai rumusan di dalam pasal penghinaan presiden itu menimbulkan ungkapan-ungkapan kabur seperti dikatakan Pak Agung tadi, sehingga bisa menimbulkan kontroversi hati, ya. Atau lontaran-lontaran sakitnya tuh di sini, tapi ukuran-ukuran elemen dari delik itu tidak pernah terjawab. Ini sangat berbahaya. Orde Baru pernah menerapkan undang-undang tindak pidana subversi. Itu bisa menjerat orang yang mengkritik presiden sampai penjual pupuk palsu. Kita juga trauma dengan pasal-pasal Hartse Artikelen, ya, yang berlaku pada masa Hindia Belanda. Ya, ini sebagai contoh bahwa proses menuju ke sana memang tidak mudah, tetapi jangan sampai kita
mematikan kuntum-kuntum bunga demokrasi yang sedang tumbuh ini untuk dihantam dengan tuntutan-tuntutan hanya sekedar menciptakan perisai kekuasaan. Saya pikir itu poin. Baik, tapi pada prinsipnya kira-kira kita soalnya kebetulan kita sudah mengambil sebuah kata-kata isu tentang pasal penghinaan presiden. Padahal kita belum tahu sebenarnya kontennya kan isinya seperti apa. Nah kira-kira saya nggak akan bicara sebenarnya pasal penghinaan presiden. Itu kan secara umum saja. Kira-kira kalau itu dimasukkan ke dalam rancangan kitab undang-undang hukum pidana, itu kira-kira definisi operasionalnya atau rumusannya itu memungkinkan atau tidak, Pak Is? Kalau itu dipertahankan seperti usulan sekarang, itu yang lahir adalah norma kabur, blanket norm, ya. Yang itu justru akan membingungkan juga bagi aparat penegak hukum sendiri. Nah, alih-alih menciptakan kepastian hukum, yang tercipta adalah kesewenang-wenangan dari negara terhadap warganya. Ini sangat mencemaskan. Walaupun tentu kita tidak boleh mengizinkan siapapun menghina presiden. Tapi kalau menghina itu lewat film, ada undang-undang film. Menghina itu lewat teknologi informasi, ada undang-undang informasi dan transaksi elektronik. Lewat pers, ada undang-undang pers dan seterusnya. Kita daya gunakan dulu infrastruktur yang ada itu, baru kemudian berpikir apakah itu perlu masuk ke dalam sistem kodifikasi seperti KUHP atau tidak. Baik, luar biasa sekali dan silakan nanti yang ingin berpendapat selain dari para narasumber, saya ingin melontarkan karena pada prinsipnya penghinaan itu tidak dilakukan kepada siapapun, tetapi kita juga tidak boleh dibatasi pendapat kita dalam berekspresi, dalam menyampaikan pendapat, apalagi itu pendapat-pendapat yang sifatnya real di muka umum. Nah kira-kira ada yang ingin berpendapat nggak nih? Bagaimana sebenarnya batasan kebebasan seseorang untuk berekspresi atau berpendapat di muka umum, khususnya terkait dengan mengkritiki atau memberikan kritik kepada presiden? Silahkan dari BEM, ada batasannya nggak? No limit misalnya, berlimit atau no limit? Kalau limit, limitasinya seperti apa? Oh gitu, oke. Ini dari perspektif BEM UNS ya, Iya. BEM ya berarti ya. Kalau menurut aku tuh kita boleh mengkritisi itu sebatas hal-hal yang ke pemerintahan seperti itu. Kalau misalnya hal-hal yang individual seperti yang saya bilang tadi sebelumnya, menurut saya ya udahlah itu nggak usah bawa-bawa BEM kayak gitu. Kalau menurut saya kayak gitu, karena emang BEM itu kan juga sebagai kontrol sosial ya, pemerintah juga. Kalau misalnya pemerintah menyeleweng gitu, ya kita bakalan kritisin gitu, kayak gitu. Dan kita bukan hanya sebagai orang yang oposisi aja Mbak kayak gitu. Contoh lainnya yang kita bukan oposisi itu, kita bantu kok sosialisasi pemilu, kita bantu sosialisasi pilkada kayak gitu. Baik, itu menarik sekali. Tapi misalnya, ini ada gambar kerbau nih ya, gambar kerbau, kemudian ditulisi tulisan besar SBY begitu. Itu kira-kira gimana nih pendapat Mbak Khairunisa? Itu termasuk boleh-boleh saja atau tidak boleh? Sebenarnya sih itu kurang baik ya. Kurang baik. Tapi itu termasuk penghinaan nggak? Padahal SBY itu belum tentu itu nama presiden. Bisa kita pilahkan ada kata-kata ketika suwe, bar, apa gitu misalnya. Itu gimana? Ya kalau saya kalau sepanjang saya ikut demo gitu, ikut aksi. Ikut aksi itu saya nggak pernah yang kayak gitu loh. Nggak pernah yang kayak gitu. Nggak pernah yang kayak gitu. Ya, jadi tetap ada batasan-batasnya. Baik, saya kembali kemudian lagi. Kira-kira batasannya seperti apa untuk bebas berekspresi atau berpendapat mengkritiki pejabat negara khususnya presiden di muka umum? Batasannya kira-kira seperti apa? Oke. Batasannya selama itu tidak membuat dia sakit hati ya. Nah, susah ini. Betul. Iya, makanya di dalam agama saya ya, itu di Al-Quran surat Al-Hujurat, kita tuh tidak boleh menghina, ngerasani apa meneh gitu ya. Tetapi ya karena itu tadi perlu batasan. Susah juga menyebutkan batasan karena batasan-batasan itu kan tergantung persepsi kita masing-masing. Menurut saya kalau saya ngunek-ngunek kayak tadi pantat kerbau ditulis SBY gitu ya, mungkin menurut Pak SBY sendiri saya sempat baca, nggak apa-apa, itu bukan saya gitu ya. Jadi tergantung yang dihina aja deh. Kalau yang dihina tidak merasa sakit, ya udah
biarin Gitu. aja Jadi gitu. biarin aja itu. Tapi kalau bisa janganlah, karena apa? Kita punya pertanggungjawaban di akhirat nanti. Tidak hanya duniawi loh teman-teman. Kita hidup hanya sebentar loh. Oh, Jadi iya. yang lama nanti walal akhiratu khairul laka minal ula. Lamanya di akhirat nanti. Jadi apa yang kau unduh ya bahasa Jawa. Di dunia, nanam di dunia akan diunduh nanti. Jadi sabarlah. Iya. Jangan marah. Jadi kuatkan itu. Baik. Kalau nggak marah, sudah biar aja orang menghina. Tapi Luar kita, biasa. Seluruh warga tenang aja. Indonesia kayak Bu Hajah Dian ini kayaknya nggak ada controlling nanti ini. Bem-bem ini udah berubah ini. Satu ya teman-teman ya orang seperti itu. Tapi Oke. itulah orang pilihan Allah gitu Iya, ya. Oke, luar biasa. Mungkin Kita itu. baik, saya akan Makasih. ke Pak Agung kembali nih. Kira-kira ada konsep nggak nih? Saya sepakat juga dengan teman-teman yang ada di BEM atau di luar sana untuk memberikan kritik kepada pejabat negara atau pada presiden agar kita mempunyai apa tuh namanya ya, masyarakat juga punya kontrol juga kepada pejabat negara. Nah, kira-kira perlindungan yang seperti apa yang bisa diberikan kepada warga negara yang ingin mengkritik kinerja pemerintah itu seperti apa? Kira-kira mungkin nggak diberikan perlindungan? Ya perlindungannya pasalnya itu nggak usah masuk gitu loh. Iya. Tapi begini ya, Iya. ini pasal mengenai penghinaan ini kan berkaitan dengan perasaan, image dan interpretasi seseorang yang itu susah untuk didefinisikan. Iya. Barangkali mungkin pembuat undang-undang rancangan undang-undang ini tidak memasukkan ahli bahasa begitu ya. Iya. Sehingga di dalam masyarakat itu perbedaan belum mengetahui jelas perbedaan penistaan dengan kritik gitu. Itu kan tipis sekali, tapi itu berbeda begitu. Iya. Sehingga barangkali kalau ini nanti masuk ke proses pembicaraan di dalam DPR, mungkin perlu mengundang juga ahli bahasa, ahli linguistik lah itu ya. Itu menjadi penting karena ini bermain bahasa, Iya. bermain perasaan dan sebagainya. Ini Iya. mungkin ahli etika juga boleh masuk. Nah, tapi kalau itu pun tidak bisa didefinisikan parameternya dengan jelas, sebaiknya nggak usah masuk lah karena ini akan menjadi kontraproduktif untuk apa ya, kebebasan untuk berpendapat begitu, sehingga akan kontraproduktif untuk demokrasi. Iya. Sehingga kalau memang tidak ada parameter yang jelas, lebih baik ya tidak perlu karena ini sangat bisa dipersepsikan, bisa menjadi pasal karet yang pada waktu Orde Baru bisa ditarik ulur. Ini menjadi persoalan besar. Jadi kesimpulannya sebenarnya Pak Agung ini setuju pasal itu dimasukkan asal limitasinya jelas begitu? Jelas, ya, jadi parameternya jelas. Ya. Mungkin juga perlu mengundang ahli bahasa, ahli etika untuk menderivasi tindakan-tindakan apa saja sih yang disebut penistaan itu menjadi jelas sehingga aparat pun tidak menjadi bingung. Iya. Lalu asal tangkap, ini yang menjadi bahaya ini. Baik, tidak sekedar memasukkan kembali pasal 137 masuk kembali ke dalam rancangan undang-undang yang baru. Jadi tapi pada prinsipnya setuju ya Pak? Masuk itu cuma ada limitasinya yang jelas. Baik pemirsa, ada banyak pendapat di ruangan ini, saya senang sekali. Dan kita akan masih buka kesempatan bagi yang lain yang ingin berkomentar terkait dengan pasal penghinaan presiden ini. Apapun pendapat Anda, kita bebas berekspresi pada kesempatan ini. Dan kita akan kembali setelah yang satu ini lewat.